Teman-teman, tuh Kirana lagi diuap teman-teman, dia lagi batuk. Doain Kirana cepat sembuh ya teman-teman. Kirana diuap. Tuh, doain Kirana cepat sembuh ya teman-teman ya. Dia senang kalau diuap, lega tenggorokannya. Ya teman-teman ya. Tuh, teman-teman kalau batuk diuap juga nggak kayak Kirana? Kalau Kirana diuap biar dia bisa bobo. Dia bisa berenang. Iya teman-teman, nggak apa-apa, Dede nggak apa-apa ngomong. Doain Kirana ya teman-teman, bilang deh. Teman-teman, kalian pernah gak uap kayak aku? Iya, doain Kirana cepat sembuh ya teman-teman. Kan enak dingin. Iya.